Hi, I'm Gary. Let's enjoy English together. やあ、ギャリーです。一緒に英語を楽しもう。Today's targets are 1. Body and 2. G is G, grapes, and H is hat. 今日のターゲットは、1、体、2、フォニックスの G と H。Don't forget. 忘れないでね。Let's start the DVD lesson. じゃあ、DVD レッスンを始めよう。Next, let's do some actions. 次は少し動いてみよう。First, just watch what I'm doing. はじめはこれからやることを見ていてね。Okay, here we go. さあ行くよ。Stand up. Walk. Run. Stop. Step forward. Step backward. Stop. Sit down. This time, let's do it together. 次は一緒にやってみよう。Are you ready? 準備はいいかな？ Stand up. Walk. Run. Stop. Step forward. Step backward. Stop. Sit down. Excellent! 最高にいいね。Hi, it's phonics time. フォニックスの時間だよ。Just watch and listen. よく見て、聞いていてね。G is G. Grapes. G. それでは G の音を練習しよう。この音は口を横に広げて G と言います。Okay, let's try the G sound together. じゃあ一緒に言ってみよう。1、2の後に一緒に言ってね。1, 2. G. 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 Very good. Next. G. 次は G の音を練習しよう。この音は喉の奥から出す短い音です。まず、ベロの後ろの部分を持ち上げて、口の中の天井にくっつけます。そして、一度息を止めます。それから、勢いよくベロを離して、G. と言います。できたかな？ Okay, let's try the G sound together. じゃあ、一緒に言ってみよう。 1, 2. G. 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 Very good. Finally, let's say them all together, shall we? それでは、最後に全部一緒に言ってみようか。G is G. Grapes. Are you ready? 準備はいいかな？ 1, 2. G is G. Grapes. Wonderful. 素晴らしいね。Next is H. 次は H。H is hat. それでは H の音を練習しよう。この音は A と Ch がつながった音です。はじめに
えいと言ってから、唇を丸めながら、チュと言います。つなげて言うと、H. できたかな？ Okay, let's try the H sound together. 1, 2. H. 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 Very good. Next. 次は、はの音を練習しよう。この音は、喉の奥から息だけ出す短い音です。長い階段を登っていると、はっはっはっと息が切れるよね。その音を早く短く言うと、はの音になります。Okay, let's try the sound together. 1, 2. Very good. Finally, let's say them all together, shall we? それでは最後に全部一緒に言ってみようか。H is hat. Are you ready? 1, 2. H is hat. Wonderful. 素晴らしいね。It's time to sing. 歌の時間だよ。Just watch us sing. 先生たちが歌うのをよく見ていてね。Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes, and eyes and ears and mouth and nose. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes, and eyes and ears and mouth and nose. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes, and eyes and ears and mouth and nose. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Did you like this song? この歌好きかな？ Me too. 先生もだよ。Please listen to this song at home. Goodbye. お家でもこの歌聞いてね。バイバイ。It's new vocabulary time. 新しい単語の時間だよ。I'll introduce you to some new words. 新しい単語をいくつか紹介するね。Just watch and listen carefully. はじめはよく見て聞いていてね。Let's begin. じゃあ始めよう。It's a head. It's a nose. It's an eye. It's an ear. It's a mouth. Okay, one more time. Are you ready? じゃあもう一度やるよ。準備はいいかな？ It's a head. It's a nose. It's an eye. It's an ear. It's a mouth. That was great. Please remember. とってもよかったよ。覚えていてね。Hi! It's chance time. Let's enjoy doing the chants. チャンツの時間だよ。チャンツを楽しもう。This week, let me show you a new chant. Just watch and listen. 今週は新しいチャンツをやってみせるよ。見て、
聞いているだけでいいよ。1, 2, 3, 4. Nod my head. Close my eyes. Swing my arms. Shut my mouth. Scratch my shoulder. Touch my feet. Clap my hands. Move my shoulders. Did that look interesting? 面白そうに見えたかな？ Hi, it's book time. 本の時間だよ。I will read you the story. Please watch and listen. これから読むよ。よく見て、聞いていてね。The title is My Body, written by Gary and Akiko. 本のタイトルは、体。ギャリー先生とアキコ先生が書いたお話です。This is my head. これは私の頭。This is my nose. これは私の鼻。This is my mouth. これは私の口。These are my eyes. これらは僕の目。These are my ears. これらは僕の耳。These are my arms. これらは私の腕。These are my legs. これらは私の足。足の上の部分を leg と言います。These are my feet. これらは私の足。靴を履く部分を feet と言います。These are my shoulders. これらは僕の肩。These are my hands. これらは僕の手。This is my body. これは私の体。This is my body. これは僕の体。The end. おしまい。Did you like the story? この話好き？ Me too. 先生もだよ。Goodbye. さようなら。Hi, my name's Max. My name is Carla. My name is Dino. Now let's play the sound guessing game. ねえ、音を当てる遊びをしようよ。Somebody says hat. 誰かが hat って言うよ。Guess who? 誰かな？当ててね。Are you ready? 準備はいいかな？ hat Fat. Bad. Who said hat? 誰が言ったのかな？ I did. I said hat. Did you get it? カラが言ったんだね。君はわかったかな？ By the way, what did you say, Max? ところで、マックスはなんて言ったの？ I said fat. Fat. I see. なるほど。 How about you, Linda? Linda? リンダはどう？リンダ。I said bad. Bad. I see. なるほど。 Bye, everybody. See you next time. Hey, how was that? やあ、どうだった？ Now today's DVD lesson is over. これで DVD レッスンはおしまい。
Can you remember today's targets? 今日のターゲットを思い出せるかな？ Today's targets were 1. Body and 2. G is G, grapes, and H is H, hat. Don't forget. 今日のターゲットは1、体、2、フォニックスの G と H。忘れないでね。See you next time. Goodbye. また次の時に会おうね。さようなら。